السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Rohingya koum, Rohingya zat, Arkanor zominor malik, hókdar, añár bái boindóre, añár maa bafore, añí Hamid Hussain bin Haji Shabbir Rahmator torfóttu tehe dil se salam edde dua. Aijja 17 tarík Me 2016, onorár loi abar kissú solla mocuwara goríbolla buli házir óiyi. Te incáalla, biidinillah, e añár bois ín zar zar hanor mazé foóñse, ze ze fúne one ar uggúa báiye loi share goríba buli acá ummid goromor. Ek nombor óiye de, añára ziín Rohingya koum Arkanottú Mog Bormar military hókumotor zala sói no fari, ziín hijrot goijjé Bormattú aijja 60-70 bosór, 80 bosór ói giyé goi. Ziín ehón baár decór mazé añára citizen óiyi ya citizen loiyi, ze decót así e decóttu ói giyé goi, yián no. Lekin añára ehón Rohingya koumolla buli ansar uddin loiyi, zendilla Mokkattú zoto hijrot goijjé ashabe rosul, Modinar gíne tarare ki zendilla nusrot goijjé, endilla ehón añárattú yó ziín Arkanor zominor mazé Rohingya duk far, Arkanor baáre aiyóre duk far, ziín Rohingya koum age age goi tarálla buli foroze ain buzómor mui, onoráttu zeéngorí fare éngorí nizor malottú modot sáaijjo goró, onoráttu zakat neeler no neeler, yián boro hotá no, onorár malottú, zomaiya malottú nizor koumoré modot sáaijjo goró. Modot sáaijjo zodi añára goríbar zodi torikaré zodi sóiyi gorí dóile koume modot faibó, koume sáaijjo faibó, koumor bútore ettefak, ettehad aibó, unity aibó. Kiyólla Rohingya koumoré endilla refugee camp or mazé onorá hoi faro, NGO ókkole modot gorér, o zetará musolman no, gair Islam ó taráre modot gorér. Endilla zodi añára yó modot gorí dóile añárar koumor dilor mazé ekkán ki aibó? Hósla aibó. Ói añárar bái endiyó añáráre saár. Yiánor duara koumor bútore ekkán unity foida óibo, ekkán power foida óibo. Zennánor duara anewale zei sairgúa challenge loi añáráttu mukabela gorá forer. Sairgúa challenge loi, sairgúa koum loi, sairgúa faárore añáráttu ki gorá forer? Fúan gorá forer. Ek nombor óiye de Mog, zenne ehón Arkanor zominor mazé, Arkanor zominor malik ói boi táikke. Ar uggúa malik zenne asé Arkanor zominor Rohingya, íbaré ignore gorér, DNA gorér, íbaré Arkanor zominottú neelai félaibolla kucíc gorér, íballa añáráttu mukabela gorá foribó. Nombor 2, Bormar military hókumot, zenne Rohingya koumoré 50, 60, 70 bosór, 100 bosór lóti toklif diyat asé, tará taráke planning goríyore Rohingya koumoré Arkanottú, Bormattú neelaibolla kucíc gorér, ar Rohingya koumoré zalar, íba loi mukabela goríbolla. Ehón noya douror mazé, tin nomboror mazé NLD party, zenne democracy hoiyóre duniyaye íbaré fucá hóros gorí, duniyaye íbaré support gorí, duniyaye íbar fúañti miliyóre tákiyóre íbaré ki hoó de íbar partyre zitaiye, zenne Rohingya koumor de Bormar mazé duk fadde koumoré modot goríbo buli táriyóre. Lekin íbaye tamam Rohingya mazé asé de oinno koumoré modot gorér, lekin musolmanor de Rohingyare modot no gorér. Kiyólla? Íbar bafó musolmanor hélaf accíl, Rohingyar hélaf accíl. Íbar bafó Rohingyare de musolmanore dei no fare, kiyólla íbaye dei no farer. Kiyólla? Am gasottú boroi no dóre, boroi gasottú am no dóre. Íbar baf beiman accíl, íbar baf Islamor hélaf accíl, íbaye hélaf. Íbar loi mukabela gorá forer. Sair nombor óiye de ziín tabbe ókkol, dalal ókkol Rohingya Arkanor zominor mazé Rohingya koumoré toklif der, Rohingya koumor property, Rohingya koumor doulot, Rohingya koumor ki hoó de mehénnotor hamai zoma goríyore Mog Bormar de military hókumotore barer. Íbar bútore ar uggúa endilla hodún leader asé de Bormar baáre duniyar mazé, zene Rohingyalla hoiyóre, Rohingyar nam loiyóre, Rohingyar leader buli hoór, koume taráre activist buli hoór, endilla kissú Rohingya leader ókkole ehón duniyar mazé kafer Yahudi Mog loi miliyóre Rohingya koumor hákikot zennán ham asé, Rohingya koume ze hókgán faibar asé, yíanottú Rohingya koumoré meherum gorí félar, oinno torikar mazé loi zargói hamoré. Oinno levelor mazé loi zargói hamoré. Zennánor duara aij foijjonto Rohingya koum íba Arkanor zominor mazé 2012-r age de ógiyoi de, 2012-r mazé óiye de, yá baade de aijja foijjonto Arkanor zominor mazé uggúa Rohingyaye ek biyoñ zomin, nizor madiri zomin, nizor warasoti zomin, nizor milkiyotor zomin, ek biyoñ zomin aijjó honikka wafes no fa. Te edún lidar ókkole, edún ektivist ókkole, edún konfarens, edún miting gorér, beci kamiyabi wala miting gorér, duniya agura durer, duri baade yó Rohingya koume ek biyoñ zomin kiyólla no fa 4 bosóror bútore? To mehénnot ín gorédde hoçé? Rohingya koume aijjó ek farattú ek farat zaibálla parmicon kiyólla no fa? NLD kemp, Ekkafor kemp, baade ki hoó de, Coktor mazé kemp asé, kemp ekkán kiyólla halas no? Kempot asé de báiyain, taráre aijjó foijjonto nizor zaga, nizor gór kiyólla wafes no fa? Ar ehón hodún fara tuli tuli di, fara tuli, Mog Bormaye hodún fara hári loi félaiye. E manúic gín maincór háñce háñce oinno gór, oinno zonor bíça bíça bacá bani bani táikke, tará tarár zaga kiyólla wafes no far? Ze lidar gíne baáre koumor nomaindagi gorér buli hoór, añára lidar hoór, neta hoór, taráttu sual goró. Ítara ham goillé edún báiyain maincór háñce háñce zurer, maincór bíça bíça mazé tambu bani, bacá bani óre táikke, tarár zaga kiyólla wafes no far? Toi bazi ókkol, toi ham gorér né ham no gorér hoi faribá. Ahéri nombor óiye de báiyain ókkol nizor koumoré basaibálla buli óre tin cokolor mazé ham, tinnó guruf añáráttu toiyar gorá foribó. Mein guruf, baade zendilla dañrar háñddi hoiya, jismor sobse mozbut háñddi, dañrar háñddi zodi hóraf ói zaile manúic íba ar honó hamot no táke. Endilla koumolla tinnó guruf añáráttu toiyar gorá foribó. Nombor 1, ek nomboror mazé self defense, nizoré nize hefazotor mazé rakíballa, nizoré nize amonot rakíballa, nizoré nize basai rakíballa, ar nizor ehel ayal, nizor egana guccí, nizor decitta, nizor farailare basaiballa buli óre añáráttu uggúa guruf toiyar gorá foribó, zennánor duara añára nizoré yó basai faijjum, ar zone hámla gorédde ínoré yó ruki faijjum, ínor juab ó di faijjum. Nombor 1. Nombor 2, NLD party zenne ehón demokresir ganagar, demokresir natgar, demokresir elan gorér, íba loi international community, international dec ókkol loiyóre mukabela goríballa by law, rule of regulation or bútore, kanunor bútore mukabela goríballa uggúa thim toiyar gorá foribó. Ér bútore Borma Arkanor bútore asé dé kissú añára furana manúic, zennú tohón fucá gorí nái hísabe honikká no siné taráre, taráre tulí ana foribó añáráttu. Kiyólla taráttu añárar koumor history asé, siyasot asé koumor. Hontú zaile, keéngorí hoilé duniyaye fúnibo dé, hókkoré, hókkor dilla biccác goríbo dé, endilla añárar kissú Rohingya báiyain Rengumot, Arkanor mazé asé, ze taráttu ehón fucá nái, étalla bóli taráre honikkáye honó mitingot no gonér, tarár nam honó hagose holome, honó giyan mazé yó no aiyér, listir mazé yó no aiyér. Kiyólla fucá nái dé. Ehón dé, yáto fucá táa foribó, yáto beimani gorí zana foribó. Toi te koumor listor mazé aní, te koumor listor mazé ai faribó dé. Toi manúic ínottu thiañ yó nái, beimani yó gorí no zane. Mukles, hókdar manúic, zinín Rengumot kissú báiyain asé, endilla kissú báiyain Arkanot asé. Taráre tulí nela foribó. Endilla young generation zetará fuain ehón fonná foijjé, law zane, history ókkol forer Rohingyalla ham goríballa, endilla kissú fuain Arkanot de Bormar bútottu nela foribó. Ér bútore táiyore baáre kissú endilla Rohingya koumor fuain ókkol zetará fonná foijjé, Arobi forók, Ingrezi forók, zinín foribó forók, koumolla báfe dé endilla kissú fuain añáráttu zoma goríyore uggúa thimor cokolor mazé Bormar NLD party loiyore by law hagos holome, hotáye battaraye mukabela goríbolla buli lamai diya foribó. Endilla international dec loiyóre mukabela goríbolla buli lamai diya foribó. Ahéri hotá óilde añárattú areggúa group endilla laibo de, zenne financial group, welfare group, zenne Arkanor zominor mazé Rohingya duk fadde taráre modot goríbo, baade dabai ocud, fonna, hána fina, baade endilla baáre refugee camp ot duk fadde taráre modot goríbo. Group íbaye ódode, zenin Arkanor zominor bútore, Arkanor mazé, Bormar bútore Rohingya zelot asé, taráre nelaibálla kucíc goríbo, zendilla oinno koum ókkole nizor koumore nelaibálla kucíc gorér. Endilla Saudi Arobor zelot, endilla Indiyar zelot, Bangladecor zelot, Thailandor zelor mazé asé de endilla Amerika loi zaibo hoór, endilla Malaysiar zelor mazé kissú ene, ki hoó de, UN-or card nai de dóra foijje, kissú Bangla hoi dóra foijje, kissú endilla hoi dóra foijje, endilla kissú manúic asé, endilla báiyaindóre añárattú zeéngorí fari eéngorí working team banaiyóre nela foribó. Yián óilde mor message, onora mor message gín fúniyóre tamam Rohingya koumor activities bafedi báiyaindór hañsé foóñsaibo buli acá ummid goromor. Ar zetará Rohingya koumor hélaf baáre political gorér, Rohingya koumoré beser, Rohingya koum loiyóre tijarot gorér, Rohingya koumor fucá hái felar, endilla maincóre ki hoó de sáza dibálla buli añárattú areggúa youth group toiyar gorá foribó, zendine taráre ze durot loi fare durot nizai baniyóre taráre, taráttu stamp loi fare fán, taráttu hagos loi fare fán, tuáñra ham yián nogoríba buliyóre. Golti goijjó de ín lekíyóre do, ainda ham íno nogoríbi, golti íno nogoríbi. Endilla dóri dóriyóre sáza dibálla buli añárattú group toiyar gorá foribó. Zodi añára nogorí de óile añárar koumor ham gollot maincór hátot zaibogói, Rohingya honódin Rohingya koume hók ó nofaibó, azadi ó nofaibó, sína kúliyóre nizor Arkan buli hoiyóre hotáye hoi nofaribó, zodi añára ham ín nogorí de óile. Jazakallah khair, barakallahu fik, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.